Mister Teapot, Mister Teapot. Nade ong·jajok. Ang horo skai nade bilong ong·gija ajok. Mister Teapot, ian Garo Hills-ni mingsinggipa na. Hello, ripengrang, na·simang sakantikon changsatai video-na rimchaksotenga. Dakgimin ripengrang, na·simang video-ni clips-ko nien ma·sigenok, maini gimin ra·baenga aro mai dakgipa video ra·baenga aro maini gimin na·simangna talatna am·enga, na·simang sakantian ma·sigenok ine anga chanchia. Uni gimin ripengrang, na·simang nikengna gita man·a screen-o photo ian Saliang Sangmani gimin mo. Da·ode, da·ororode bini ian A·chik traditional-ko ian seng·ki ganani gimin video-rang viral ong·enga aro biko bang·a manderang troll ka·enga. Iani gisepon da·ode bia bilongen su ong·jakon Saliang Sangma aro duk ong·akon mo ian Mister Teapot-ni inatani gimin aro biasan ong·ja bang·a manderangba biko on·enga mo. Iani gimin an·ching da·o bini aganako knangna, biara maiki duk ong·a aro maiko biara agana mo Mister Teapot-ni gimin na·simang sakantian knae ra·angna. Haida bia gisiko bang·en duk ong·engakon, na·simang sakantian video-ko bon·e nina gita jotton ka·bo, unosa na·simang ma·sigen. Haida bini agangipa kattarangko an·ching chu·gimikko knae ra·angna. Mister Teapot, Mister Teapot. Nade ong·jajok. Ang horo skai nade bilong ong·gija ajok. Mister Teapot, ian Garo Hills-ni mingsinggipa na. Roaster reaction ka·gipa mande na. Jawa jekanode permission gri ra·e mingna reaction ka·gipa video, copyright strike man·chichigipa YouTuber. YouTuber ong·e, saksa YouTuber ong·e mingna YouTube-ni niamko ja·rik gijagipa YouTuber. Ian angna skiengana, jean an·tang niamko pil·chenggipa, copyright strike man·gipa. An angna ano skiatna skienga. Na·a reaction ka·na skang, gimikna skang, manderangchi permission bi·chengbo, unode nang·ni video-ba copyright strike man·pajawa. Nang·na na·ade to mobile phone-ko on·ge donbo, dong·e donbo ta. Betbetbo, manderangko on·bo, aro ku·sik settagijako on·bo. Viral. Acha, anga pen dakgipa, mobile nanggital ku·sik settagija angisim, niaba pen dakgipa ong·janigipa aro ku·sik settaba, aganja, aro mare. Aro mo anga do anga, angni nichonggipa ang chadamberangna iakosa agangen. Anga gualaniko daka, ugitan, na·simangba dakna bi·a. Aro angko na·simangni ja·rika, ja·rikja na·simang an·tangtang ma·sia, blindly follow ka·nabe, mainaba mande ong·e na·simangni ja·rikgipaba gualaniko dakaia, uni gimin anga batamba, na·simang nichonggipa sakantian kema bi·a, angaba gualaniko dakaha, uni gimin anga ianiko skianiko man·aha, aro anga chanchia angni gualanichi saobarangde ma·sikuijakbarangde ma·siangnaba, ma·sinaba dongaha. Nai angni aganade iasan ong·aigen. Aro anga maikoba Mister Teapot agangenchimode aganchaknaba donga. Indiba anga angni aganchakanide, bia angko roast ka·ani giminsan aganchaka, indiba anga darangkoba angni gisik saani dongja. Jemangan angko aganachim, angni skie on·achim, ua gimikkon darangko gisik sa·ja maina, unigimin anga iako anga ka·o nanggipa ong·ja, entertain-na meste, entertain-nasan ka·aia, aro roast ka·e angko aganani, aba roast-chisa aganchakaia. Darangnaba aganja, Mister Teapot, mo Mister Teapot mingako nito. Jean janggisako roast ka·chengeming mingsingbegipaniko ma·sia angba. Unoba bilongen ina cha·bajok. Biko bilongen support ka·a. Brother dakbona. Like, roast ka·a dakbo. Unigimin aro angko roast ka·na skenchim personally text ka·e bang·na aganatna man·achim, angko roast ka·na skenchimode anga nang·na aganatengachim, unigimin mitela. So, ripengrang, na·simang da·o bini aganpako knangaha, ian biaba jekon Mister Teapot-ni aganatani gimin biaba aganataha, na·simang sakantin haida ia kattarangko bebini chanchingnaba donga, ian Saliang Sangmaba. Bini Mister Teapot-ni biko roast ka·ani giminsa, bini gualaniko biaba biko ian bal·eka gnangsa ian Mister Teapot-koba biaba aganatenga mo. Ian gisik saeba ong·jana aro ka·naiba ong·jana. Beben bede chong·motgipa ong·ade bini ong·a obostade bede dakgualaha ian A·chik traditional-ni gimin bia name tale ma·sija ine bia an·tangko on·e ra·atenga ba uiatenga mo, uni gimin biaba an·tangko kema bi·atenga, bang·a chadamberangna aro bang·a dal·beenggipa chadamberangna mo. Beben mande ong·e changsade gualaia indake iako biaba da·o kema bi·atenga mo. Beben seng·kiko gane mesokanira ong·ade ong·ja mo, pilsa gita chaname dake chanchigenchim ong·ode. Beben mande ong·e basakobade maiba mistake-kode ka·e mo, jegita seng·gipa ong·bo, dal·gipa ong·bo, jegita mande dakgipa ong·genchimoba, poria gadango jegita donggenchimoba, seng·gipa sakgipa ong·genchimoba, mandede maiba mistake-kode dongaia mo. Aro ia mistake-kon manderangde bang·akon nie dongenga mo, jen mingsing kal·gipa manderang iakode mo. On·titi mistake-kon nie dongenga. Uni a·selo biaba da·o mistake ong·aha aro dakgualaha. Beben bang·batanikode ma·sia A·chik traditional-kode ian me·asarangde seng·ki ganja inen beben ma·sia. Iani gimin sakantian ma·sigenok aro sakantian nikgenok ine anga chanchia. Ian bang·bata manderangan da·ode Saliang Sangmani seng·ki gane photo me·chik sakgnini gisepo photo ka·ani gimin viral ong·enga. Iani giminsa da·ode viral ong·enga. Iani gimin da·o Saliang Sangmaba uiataha mo. An·tangni dakgualako an·ching A·chik chadamberangnaba A·chik ma·parangna biaba kema bi·atenga mo. Beben mande ong·e basakobade dakwalbebea mo. Uni gimin ripengrang, iarangkosan dal·e na·simang baksa ku·monganiko aro bini u·iataniko na·simangna ra·baia, na·simang sakantian namnikgenchimode ia channel-ko subscribe ka·na gita gualpanabe. Na·simang sakantina anga Saliang Sangmani u·iatgipako na·simang knana sikgenchimode full-ko na·simangna anga description-o link on·atenga. Anga na·simangna iano full-ko watatja, mainanoba ia bini full-ko watatgenchimode angnaba on·tisa neng·nikani ong·gen mo. Uni gisepo na·simangna anga full-kode watatna gita man·ja. Uni gimin sakantikon dingtangmancha video-ko chakchike niana mitelbea.